tarik ko po tarik po me ceklo pini tong sekot pen ni tu labang so press meet mate media korti tumpan kecupan nangkok alam ke lah hello ke damtang tarik hini arni dimi hansepi alangli nigitu APSLC NGO satu mpan ason li tumpan nagi putot laso putak alam si pini karbiang longarat ke doana pan pecini ji pansi labangso press meet payik lo alam kala puyik lo ke damtang parnisi tarik rehiniar ni inut angjir demi hansepi alangli mai phasi press meet ini lo pangtroksi bagamuni ci hangsi press meet dolin lo alangli mai japon lo la pentu alangli ganing ye lo puhelo APSLC NGO ake hai James Hanse lapen Peter Tiso alangli tumaphan ar pupen pisun etlo komal labangso ar pupen ke pisun ke puluke dimi hansepi kona aja kongpen lo je nitum NGO APSLC a president lapen secretary phan ar puke pisun ji aja kong kona pen lo dimi hansepi lake nitum APSLC NGO long alangli ke ar puthang tari alangli ke outside harmony out of boundary of parmunit itu mah hemar lo munit kali le te ni itu mah hemar lo munit kali si ni itu mah presiden la pena secretary pan ar puna pasun pibu pini karbiang lo ngarat ta kilu kali karbia tum da chini je kona ni pen ke bang si nang pangrum chom ama ake hai James Hanse la pena ke hai Peter Tiso tum pan ar pu pasun tikan lake langdam lo pulutang te parti mate organization u asong anaki ong bong sita banglaan mane kangnek mimi mate lasona akam ke claim ke pinla je non alangli ke claim ason dak thake claim ke je munit man ta chibiri lo comment ta theklong ulo je alangli phanki putot dimi phanki putot pila pulutang te alangli ke udam de na WKSA lo nga president puselang li jipulo di te WKSA lo alangli kam je claim non litum da PSLC NGO long wang pen litum phan dak asonason amosola nang yogon thap nang nelo asonason alam nang yogon thap nang nelo alangli methang WKSA kam ne ga claim on isi poma kasi alangli wangsi mailong lam thinang thanun chom je ake hai Peter Tiso ake hai James Hanse panke APSLC penke pisun tanglo komalo karjong tu mak ko lasi alangli dimi Hanse pia phan itu langdang do pulutang te kapin remason lo lason ke nang claim dun derri lason pulutang te AWKSA phansi ni tumke udam pigalam kali lo ni tumke alangli tuma putha ini penal ni tumke ni yenang kokko ni tumta WKSA phan pini pena pasik sak dunde ni tum hana pasik sak nang ne lasi udam pik pulote khala bahani ba thomatum bangke kichini dunde lapen ke thek dunde thang avie wong chini dia si todon prong men atum ham pangrum chom si nang ke than lo itu nang ke than lo itu ke thang chini dunde wang tha pusi itu ke wang lo ko pia bidi pelane demi bang pangrum chom lo alang tum bang chini pensiang todon prong lo pu bang alang tum logo press meeting ni da lasi lapuson
AWKSA pulo tangte labangke lam je thanang kopo lam je thanang kopo nili tum talang tum apa siksa gunde tapi ni tum long ta nang che jog duri nang like boundary pen apar muni boundary out of boundaries alangke apen APSLC muni ta kali alang like tasi alang lipan komana ke paklem toy bidi ki piabang doyi mune lasi tum chini dam lo la hello la pen thu aku adun thu langdam thu de lo na ala alang li dimi hanse pile president batlo dimi hanse PC president batlo Bikram Rongphar ake haya pha tasila Bikram Rongphar ake haya phan dimi hanse pi bang appointment pilo parnisi tarikreni penke alang president lo pulo gasi isi langdam lo nang kopia posi dimi hanse pi hala Rongphar sangho pa hanam dele president ke pek lok lo pulo tangte lahelo ho alo bangke se Central Committee APSLC NGO tumpen ke damtang Mars tarik clear ni jo alang liphan Bikram Rongphar ke haya phan ke aprang member do alang li sita member pen alang liphan bangke pasang kok lo piposi pasang kok lo pulo tangte la daket tok la pulo la pen kado be Central Committee tum ching waisar lo je ke damtang litum APSLC NGO tum awareness program dolo di itu haplong dam lo la pen jiri kendeng dam lo pen sojong alang li methang kanang dun lo khala bang so program hu lasi alang li nang dun wek sitame hem nang le roga phi ajo ke tok bangke APSLC NGO go back usi nang tok di la song sinang tok amasi la bangke alang li group long look lop lo khala sud hur chu hoilo sabso itu bang bong ta sabo che mang hoilo pulo ta ko pilo ke klem nang po pulo tang te itu mai against dam lo pulo tang te tum dak bailo long do la dak bailo long dak tok lap to ni tum bailo do la so bailo long tum tok elo je ni tum ta la bangsa constitution ke du kok lo mati di la bangso penjong si komane karkan lo pulo tang te party against dam lo pulo tang te party pen action NG la bangso do ko yo ni si alang li phana bangke kedam tang tarik clear ni di alang li phana bangke pisun tuk lo la hello lasi dimi po bangke APSLC kalipina bang nang ke photun work we bang si khala so Bikram pan hangdam der si parni si president akahai jaman si alat nang le clemon pusi appointment pi det lo lasi nili pudami ke lalo he kipia bang ta apu son da matha lo ne ke deng do bang ta son da matha lo ne le ni silin der lo lasi nili lang tu ma pudam ong tung te lasi non iprange bang ya bang ke dimi phanta pulo kar biang lo ara ta chini hurnon dimi akamatha dimi ke claim kopi ko son si ke claim la kar biang lo ara tam chi nai non nilitum parni si ke dam tang tara lang sulong tai tum high level a meeting itum dolo kopi lo pulo tang te ke dam tang itum pharom pen chingki chingwai che thansi tarik re ke thom ban kol di ban kol lo bangso ban ke kol ke kopi lo pulo tang te state government pen itum article 244A la itum chingwai long wek nang yi alinga bidino chingwai lo pulo tang te kopena alam ke nang klang po abidi nang klang po pula bangso nitum party hoi pen chingwai si chingsai si la bangso alam bangke nitum chingwai si pulo tang ta bidi ko pilon te itum chief minister pen chingwai lo ge bidi ke pulo tang te itum bon le call that na o men si itum bon call lo bon ke call lage itum phan ko pilo SP DSP MP MLA MSC kadok kawe tumi tu manang hangsi nang tum kopia posi bon ke call lo pulo ni tum da thak dun lo itum bon ke kal ke la lo article 244A labang so phu thak ni tum chief minister pen chingkilong vek nang ji alinga bidita la so posi ni tum bang ke nang tum pe ke chingkija bidisi akapre ke bidia veda yoni si tum ke ban sita call nang kok lo la si alang ni tum labang so bon ke call ni tum pe tak lo ge itu manang hang lo chingkilong lo la pen tara lang sulong nitum high level meeting dolo hada kaddo ka party all party tum chitong pelo di
dak UPDS tum tangi tong dun lo apen ke jong dung am sa tum tangi tong dun lo ha la pen thu political party tum tangi tong dun lo hadak MP do lo MLA do lo MSC tum da do lo hadak chingki chingwai lo non adhu ke litum Chief Minister pen Article 244A aputhak chingwai long wek po pusi ise protisuti itum CM ake hai Dr. Tuliram Rong ha mata nang chak dum det lo chok lo nang tum bona bang ke en den no chi withdraw det no mane chi withdraw kali mane copy lo chi suspend no la pen thu nang pa chingki wek po Chief Minister pen la pen thu jong sin pa chingki thek thek dat pulutang te bana bang ke lagi lete to nang tumo mathaling ma thathu den non pulo la si ni tum non Chief Minister pen tum ka chingki long po porlo Chief Minister pe ka chingki long po porlo la bang so hut dimia bangke komane afotar lok choram dam choma yani si ni tum pha nang pasik sak dun si la so meeting ke do puchini lor si la so la tum angsong ale belang le tanglo hemfre ka puthak alam ka chingwa angsong an le tanglo puchini si dimia bangke la bang so ni tum a president la pen secretary phan alam thevi pin pen ke pasun pu pini social media la pacetak den la sila ke Karbi Anglong ara tum chini pe menon dimi hanse komala thang ta kalitan muni dimi hanse ni tum longa jipo thang tawi si hala bangso nanga ni tum phan nangi pudun tok tapen ke ni tum phan kaprek pen ni tum phan la puson je pasun lo polam ke Karbi Anglong ara tum ahok tinang ni tum ke James Hanse si president dobom Peter Tiso ke haisi general secretary dobom lapen nili ke Vice President lo lapen polang li bangke Assistant General Secretary lo lalang li bangke Secretary lo Office Secretary lo nitum Office berel anta pini chetong pet kado kapita do pet James Hanse avelo polam ke daga bangke lang tum dimi tum pahan chathap lapen Peter Tiso arpu pensu tang lo puk bangke lage pahan chatap pini kado kabe to Office berel dak do pet lo alang li tum pani si ke do ke chingrum chom tum ke lake nitu amuni takali lahai tum ke Bikrom putame ka expel tanga bang dimi putame outsider munit asil hai tumsi lahai ab drama claim lo lasi nili ka china mateng ke lalo lasi e sonsoni ako kethani dolang lasi nitum assistant general secretary alangli ake hai sar angpong ti kathar alangli pentame pathana ini kethani dote to nili kethani bang ke lahlo je kedantang social media long theglong lo je itum president ake hai James Hanse lapen itum GSR lo Peter Tiso tum han pisun hello amasi la social media anis theglong pen penan hapu itum tu West Karbi Anglong ta penan viral lo asi la so alam apu thaksi nitum pini dak wang lo chingki lo asi kapi suna bang kumalo kuna authority pen lo lapen alang APS silong ko pilo kacerap ketuk ala dimi yang si pipo ba alang inu women KSA si alang kapas suji pu alang ke APSLC langga gedet ke ako APSLC ke phakeron chainong ke ron b ke ron a party gali ke dantang anta social media long theglong lo dak dharna ke do CM itum ke hai CM tuam hang hantai memorandum pilo dason thak thak sinon penaan ke claim ke dam akam kichun rak tum theglong lo non Chief Minister anathuan dai kedamia phang anta sik chedang bom lo non so ahutsi na pa siksak dum ba lam ning dum tap la banke ni tum kan totally condemn lake totally condemn la pen kona kuma mentality pensi alang kaning je dam lo je ituma president ba ituma secretary phan pasun elopu alang kona authority pen lo kaning je alang tum ke langmamet pulata APSLC kali ino women KSA a president ke alang dak thang authority thang ajak kong ave tasi aprang tengsi nilit tum dak ke doan pini dak office bearer ke do tuman dak itum pini chingrum lablo la pendak ke nilit tum ke piniar ni anta president tuma ke hai James Hanse la pen secretary ituma ke hai Peter Tiso alang phasi tum hok vet la pen alang tum sino anta dobom nang akula tum si non anta dobomji pakai wang ye lang da tumsi president secretary APSLC la itu ro sarjan ke do verpo
pak bang Saya sialam berjumpa alang cuma lang itu lah mana itu mungkin bon kangkir di NGO orang tadi juga di NGO orang karkar seperti lah pak baik itu konsumen seorang tong ni tum ke ladak ta tok dak lo itong bayro long tok dak lo ini tum ke article 244A bo pelang li pulo ke di hakasu ke ron biaso ke ron pulang li tum snaipu hakasu ke ron biaso ke ron yi phale itu la bangso IPSLC NGO kan tum ke seng kali hala pani si di mi tum bang si ron ji itum ke article 244A hempre ka farman pusin tu dak jong dak lo tangte jong dak lo pulo tangte ke bon aron abi pu konal gata hong bidhan along bharat chari aron alu along NGO tum ke bon kolong le pu konal gata la pe ni tum ke la dak hempre ka phan pusin tu ka chesong gi pusin tu ka tok dak lo mai ni tu ke bailo tok dak ma ti di tangte tu ke ap hempre ka farman ka chesong ke bon ke kol jot ke alilo aka preka saita yong si ke claim nai do pulo tangte claim po kopilo po tangte hempre ka phan ke hang ke di phakasoron weret biesoron weret ke lage hempre ka long le keong dung ka che song ang deng bang hempre ka men pen political party di langda mona a party men li pupelo itu man ta hempre ka itu mai selo hempre ka ya men pen ko ane ke che song lasi itu NGO mate itu lai PSLC pen ke halo politis padam delo hempre ka men pen ke kadu ka be a party tame ka pre dam tanga party tame hempre ka men pen si rat bang chong thu kiwan pipi lasi itum bangke non political pele tum damra labangso article 244A ke chesong lona chesong pulo te pulo atobar ke pulo tangte meeting bi rat kali election thur dong rat phan kali pulo tangte itum ke pressure pinangi pressure group ni itum ke pulo tangte ban ke call ke itum call lo lam chokali lang ni itum ke rail roko tal itum kem ji pusi ni itum bange singwai po sitame ke chengsi itum lal bangso ke ban ke call long masi chief minister pe ka tingki long yi aphan atwar do poklo pulo tangte kopilo tape ni itum chini lo article 244A phan ke hang aphan ke chepalong ye phan ke politics thur ware di राजनीति क्लेम रे के क्लेम ओलो दाम ओलो ता लोंगले kalima longli ke di longli lasi ko pilo pulo tangte nitum ke talks government pen talks do nai te talks ke doi pulo te ko pilo pulo tangte alang li tum phan ke rolling tum phan ke ing ton thuare rolling tum phan ke ekdom sorsa thuare rolling tum phan ke ekdom meme henu ningje thuare pulo tangte khala tum ni tum phan talks doi lang do de lo ke di do de lo ke lasi i hotru po amasi kai ke malang itu phan ke i diang kyun bat ko ka sorsa pulu tangte ka sorsa pen lok to kem preban ni a keng le ardom a phule ardom kardom nang ya links tame itum kinki sar je pangno lok pen talks pen si doi talks pen si unji ta sol lok mati di telengana ta mang talks pen si do non am satum ta non la song tro tum punon talks pen si chun di kado ka be kam anta talks pen lasi article 244A ke kachi song ware election ke thur ware ke election ke thur bom hai bom po rem bom po dam bom po eta itu article 244A ke chunchelu itu hampre ke long le bom po lasa bidi ko pilo pulo tangte ke minai bidi ke karbiang long rat pini chini hurnon lal itum NGO PSLC itum ke seng bang hello jong si hampre ke kar ido pulo tangte nang cirap nang citu dun bek nang ji la hello sakya hala bikrom rong parta ke japon NGO biante duplicate company tu ima merusna la ke duplicate lo de kopia aget lo ne la tum chine 2 নম্বর hobo pare 3 নম্বর hobo pare alang litum ta dake demokrasi ate da posi komani pang khang dum thibji authority ave ma polo 2 নম্বর 3 নম্বর to bang seng bompo aning hang bang ling kopi ni apok ke renje phan bang claim pulu tang te tum bang so business ke pahenu du ning tum te di bang la ke isi business apa phak su ke ron ye pasi bang so game ke claim munit bang ba ki pang rumpo di project bonai po wo kasula anangji biasula anangji ise project bonai po hala bang so ke long ya phansi bang ke claim titame ni tum non
APSLC NGO ke alang litum kali mo patan diliang thalong mati Ladakh ke alang litum ke dimita nang si bonun wok tari di Bikram rong parapan pu bang lage dimisi appointment ki pi itu office bearer lang si room pet pen Bikram pani appointment pi nang pu pulang ma pulang le mati pulang le lapen isialam ji kunu puno nili phale ne pi sunji pusita alang li phale pi sunji ta ni tu bang bok ji pi sunji puta me itum executive dolang ke di je parai lang ke di je parai det si ni tum ke reservoir ta me claim ji no pugali det ke ji hang yo chi di rak rak pen masi hala bang so program lang tum deng da tamone lage itu muni sikali isi bang ke itu ki pudunya lam ta be bang ta isi ko pene ko pana pok kere ni pha bang claim long point tum ada ka ji pudunya kam thang ta di Kalah. ati lage pa claim na ani hang li pe claim na na puloi ta program long ki dun bera bang lo dei udam pe bang gari gai thap bang aprang ai thap loi pa phi thap rong mani mana ata lang li dun wek lo mati di awareness program ka lang dun wek lo mati dun bom lo mati hala aprang sin ki thabia pa phi si thap rong mani la bang chalo sitame ki hang kon pe de ya lam kuna la du hang po lo nili mi thang masi do lo gari chiang ji de lo po rong phar so nang li bang du no nili bang ke gari siang jeda pot nili bana pasik sakam delo nili bang sigi dun thu the alang li bang sigi dun thu hadak dun that pen ajunang top fit lo APSLC NGO go back lasong se lang li top lo lasong top pulo tangte alang li gidun ta gidun pu go back pata to amasi tu chingwai sarse la bali chingwai ado lasi Bikram bhan kopi lo claim po men pensi yo tarik clear ni kedam tang March di March kedi March tarik clear ni si alang li phana bangke itu APSLC pen ke pasang kokos ni pensi lasi alang li phan ke hang pon pedet la pen ke alang li phan ke pon pedet ke parju pon pedet tu ke la alang li kipu la ke jok tam de la ke apen hinialam dak WhatsApp group do di a program tin ta group long piat lo nili phan ta hemwang pen meeting nang du nai pu nang than ber ke unelo pia posit la dak groups ke bonai lo la groups lo basi itum ke information ji pipo kadi kadong wada dak lang pensi itum ke meeting mai puno dak pensi itum chingrum po la si la puno tang te lang kopi te kama thadam dulo ni tum phan pu pene pena hai malaso brain behind ko nane do ni tum la da chini hai sita me tum puintung te la bang ke athe la pulo tang te alang itum ta bang pene ke pena pok bang claim do rokom la bang ke ni tum pudam tum ke sita me la lang pu bang ke la ke chokom de pinsi pulo Bikram lang hai puta lasi non tu mi lom kang ni chu data ke expel ta bang si di mi bang hang nam det si otot tulun la ke tum te kroi dun ma office bearer tum te kroi ma ke kroi kre mati di hala ke expel ta munit APSLC NGO go back po phansi president pinangji james pe pitor ban pasun tuk nei tu ke itu office bearer tum chingwai saralam kali ke lage di mi si ke mi king lam ati lage lasi a president ke mi na bang ke Bikram kali hala tuma group ke di mi si a president ani si kaprisaita meeting ta dimi mati dimi sila phanta arpu ke bak ye president ke bak la pela ka to ka be bang kwan ni phanta dimi si appointment ki pi lake la hello